C'è E' una Vaffanculo Vaffanculo Siamo alla fine eh Siamo alla fine Basta Vaffanculo basta Io mi spacco il culo a lavoro e tu ti fai i cazzi tuoi KAYO KAAA LEVATI DALLA MIA PISTA Sì ce l'ho fatta cazzo Ascoltate ragazzi Non è che posso andare avanti così Muori Ma tua madre Ragazzi è Michael Jackson Allora io non so qual è il peggio Tua madre fa le torte ma quelle brutte Voglio provare una sfida epica se ci riesco ad occhi chiusi E' impossibile però ci provo Porca troia Porca troia Lo sapevo lo sapevo No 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 c'è del fuoco senti vai a spegnere il fuoco fammi un favore Le mazzate in faccia Non è morto non è morto sei brutto Tira là dentro No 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 non c'è Cosa fai Cazzo di testa c'ha E' una cosa E' una cosa super Io vi osservo Vi osservo sempre Cazzo Cosa Non ci crederò mai Che cosa fai camion Raga? Uno sfanculo! Troia! 4? Ah c'è ancora... Si! Lui adesso è preso con le spaccate, è fantastico Madonna Raga, c'è... No, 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 ti apri adesso, ti apri Oh cazzo Ragazzi mi sa che ho fatto un po' un casino Quindi dovevo passarle di fianco Porca troia Ma si è mosso quella merda Hai mai provato il colpo del tentacolo Questo è il colpo del tentacolo Ogni volta Me la madonna Eddie Che cazzo ci fa? Oddio Ma sei amico dei topi? Non sei amico dei topi? Non sei amico dei topi? Ce la fai? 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 Sì Succa È la cosa più strana che abbia mai visto Eccola la nuova frontiera del movimento Cioè quando camminare è troppo mainstream Anche se è piuttosto di Tua madre Tua madre madonna molto si brutto Mi dispiace No niente Non c'è verso Posso anche prenderlo? Ah io Cosa? Ma dove? Ma cos'è sto schifo? No vabbè ma questo è biettato ai minori Ragazzi Cosa? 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 Cazzo ha fatto? Mi sono fatto implodere Ascolta mi sti Ce la puoi fare a far Sì Ma che cazzo fai? Non ho anche voglia di sushi all'improvviso proprio Una spuntatina ma solo dietro È proprio davanti Il ciuffo lo voglio come prima Mi faccia 5 euro una spuntatina dietro E poi la permanente se rimane tempo Oh ma che carino questo cosino Posso prenderlo? Grazie Mi è volato il mouse Round 2 Aspetta aspetta insieme Cioè ragazzi Non è per dire Ma secondo me Se sto video Non aveva il video Ma c'era solo l'audio Non potevo caricarlo su youtube Perché tipo Eh sì infatti No No ragazzi no No ragazzi Io i ragni non ce la fanno Sono serio A parte gli scherzi Non ce la faccio No ragazzi Non ce la posso fare Regà No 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 Ragazzi Toglietemi quello schifo Non ce la posso fare Che puttana Perché mi sono messo a registra Adesso Regà io c'ho paura C'ho paura di ragni C'ho paura No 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 Che schifo di merda Che schifo Vaffanculo Non ce la posso fare Dove cazzo è andato Regà Regà Ma c'è un gatto Che tra l'altro È un figo della madonna Che cazzo fa È morta Allora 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 Perché non hai la faccia Bravo No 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 Eh ma allora sei stronzo Ti offro bottiglie E tu le rompi pure L'ultima volta ho twerkato Senza essere Eccola Devo arrivare Perché non Quanto cazzo è figo sto coso Ti superò mentre dormi Regà io non ho fatto un cazzo Hanno fatto tutto loro Ecco come questo Porca troia Che cazzo fai Ha vinto Ha vinto lui A caso Un genio Cos'hai Questo ragazzi era uguale Mi piacciono i treni Tu non ti giri E te ne vai a fanculo Ok La puttana di tua madre Che fa i gelati In questo posto Di merda Ragazzi ma stanno facendo Educazione fisica Di sopra Ci han colpiti Sono ancora vivo Sono ancora vivo L'epicità Bellissimo quando si È la madre Che sei superman Ma guarda che non hai superpoteri Non te lo vorrei dire Infatti Ragazzi C'è un gabbiano Fermi un attimo Ma che cazzo Di battaglio dato Sono tutti i miei amici Ragazzi Specialmente quello Grazie a tutti Grazie.